Киевстэ. И сынь течи минек кецэ инжекс. Давайте тейтянок содавиксэкс. Те мон уставан васня эсень фамилиянть мон вечкса, Рябовань фамилиям. Те Люда Рябова. Алина Подгорнова, Таня Моторкина вана Мартын Еремина. Якшанова Таня. Симань важодиця, Сятконь важодиця и Сияжаронь важодиця и школасо тонавтыця Данильчев Александр. Ну, меремс течи минек истямо лембе чокшне арсетянок минек лиси. И кода меремс эрзетнень кой кирдат свал ульнесть, пшкадемс покштетнень баботненень, кирвастемс штатол, монень маряви те коенть эряви кирдемс. Минек Ине озатянок тесэ. Озаванок тоже. Озаванок тесэ. Ну, озавась минек тесэ пек а эрявомо карми. А потеряй максынек. Арсен Текшнеев тетять максынь. Владимирович, А, нолдынк чумочим, Женя, нолдынк чумочим, минек ютксо ули эрзянь вайгель Москва ошонь вейсэндявксонь прявтось. Лия регалиянзо монень а ёвтни, сонзэ пек ламо паряк сонзонть ёвтасынзе. Но течи сон как кода чиновникак аламодо общественной палатань пельде а содан видестэ, а видестэ ёвтыя. И сонзэ ламо ушодксонзо эсест Паракина велесэ ютавсь ютазь иенть Ашо лисьма фестиваль. Васенце пачалксесь а берянь ульнесь. Вот сон нетне вана тейтертне аватне, меремс, од ломатне, сонзэ велесэ уже ютавсть васенце истямо мероприятие, конась течи минек ютавты. Мельспаро, што минек омбоце свал ули мель васенцекс улемс. Омбоце сяка ульвасоло. Да. Вот. Секскак арсян течи минек карми паро чокшне. Вечкевикс ялгат, Зярдо свал ютавтыль покш тев, кезэрень пингстэ минек масторсонть или кодамояк велесэ, свал покштятне-бабатне кирвастилизь штатол. И вот течи штатолонь давайте макссынек кирвастемс, наверное, Данильчев Сашанень. Давайте. Давайте. Да. Да. Ялгат, течи меремс покштояк покшчи, сюкпря мекс течись минек эйсэ эждимизь, арсян штатолосяк минек эжсамизь и сеть валтнэ, конатне ёвтасынзе минек озатясь, минек неть валтнэ эйстэ карми седеяк лембе, седеяк ёжось весень кепедеви, оймсема читне ютыть парсте ды весенень кадык теесь максы нолдынк чумом ансяк паро тев. Те лиясто эрсить эрьва мезть, ну, Ялатеке инескеть. Эрьва толось аволь пувама, кецэ лепштяма. Инешкепаз! Веречипаз! Тонеицясь кода тикше касы, Тон марицясь кода пеште панжи, Неимизь, марямизь, сюконятано пильгезэть. Пшкатяно валдой мезеть. Верев кепедсынек кеденек, Масторов нолдасынек сюкпрянок. Ознотано масторонок кис, Ознотано эйкакшонок кис, Ознотано эрямонок кис. Кадык чачить касыть-тяканок, раштыцякс улест аванок. Ванстомизь идемизь ятонь ломанде, апародо, зыяндо, даволдо, цярахмандо. Макст ломатненень паро эрямо, вейкень-вейкень вечкеме. Минь тонть эйстэ лисине, минь тонть эйс соватано. Минь тонеть шумбра кши течи макстано, тон миненек весеменень макст шумбра чи. Паз чангодть! Паз чангодть! Паз чангодть! Паз чангодть! Паз чангодть! Паз чангодть! Сюкпря озадо.